Idi mani. Mate pi nappa sakko nana, kalau ko mate ka mate sempajang ya, ko masigi dina. Ih, nappa na tolo tama mate pi kamase. Wettunna tuo la ilaha illallah maddillo mi ko masigi lalo. Namo mere na Miftahul koro de tu naissengi. Mate pi nappa sakko nana, kalau ko mate ka mate sempajang ya, ko masigi dina. Ih, nappa na tolo tama mate pi kamase. Wettunna tuo la ilaha illallah maddillo mi ko masigi lalo. Namo mere na Miftahul koro de tu naissengi. Na, talio tau na, idi tau, patatuaiki sebenarnya wae. Apa matau ki ri Puang, lija-lija toma bolana. Iyaro ta metau tongeng. Metau ni, metau mettong, pujai. Nah, tapi itu adanna paremangnge pasolle e. Yang jelas, bagaimana jawabannya, Ustaz? Terkadang kita pernah ke rumah jabatan bupati, istananya, istana bupati. Pernah kita lihat, kenapa kita heran? Kenapa orang sipil tidak punya pangkat, tidak punya apa, kok bisa keluar masuk di rumahnya bupati tanpa dihalangi pamong praja? Sedangkan idi pole desa Baruga, mesti natanaiki yolo, "Dari mana, Pak? Dari desa mana, Pak? Mau ketemu siapa, Pak?" Di? Garo, pamong praja itu bahayana, hati-hati ko. Asu janganna tu bupati ero. De maka pamong praja ko. Kenapa bisa keluar masuk na sipil? Saya tahu itu orangnya petani, pakampi sapi. Kenapa bisa? Ingat saudaraku, tidak sembarang orang bisa begitu. Pasti orang-orang pilihannya bupati. Jadi kalau ada umatnya Rasulullah keluar masuk pergi pulang daripada rumah masjidnya, masjid rumahnya, maka pastikan itu pilihannya Allah. Itu, Pak, kuncinya kalau ki massempajang. Aja na makkeda, "Wih, tapi gak sempajakku, nappa buat takabbereku." Au, majjanggo bessi ko de mitai. Lau tantang mettu guru tareka iya, tea kalau malah. Makkeda, "Iyapa mi, iyapa mubuang takabbere ko mitai Puangnge?" Allah. Au, mappakko to, makko tu mallempu. Iga pura mitai Puangnge, seddimi, iga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukkani. Barasanji. Sambunganna, "Summa ila sidratil muntaha, ila an sariya sarifal aqlami bil umuril maqdiyah." No, yawana tu, yawana si. "Bi aina rassi min hadratir rububiyah ma ara." Tattimpa'na arajangnge pallawa antara atana Puang, naitani Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wujudna Puangnge sibawa mata ulunna, ma kata-kata mimmalle pa ilmu tafsir, sebahagian wujudnya Allah diizinkan lihat oleh Nabi, tidak semua wujudnya Allah diizinkan lihat. Begitu, Pak. Ya, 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 ya. Ini. Makkedani apie, ko makkoi tu pale Mikail Jibril, rela na ikhlas na mupancaji rupa tau. Jadi ko umma'ki Nabi Muhammad, makkeda iyaro sengnge sempajang namu jokka-jokka ka mammotoro mattoto aju, massempajang toa, salani pole sipa'na tu apie, nasaba attu sempajangnge engka pattettong ilalenna sempajangnge. Ya, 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 padecengi, Pak. Ruginna gabanu tak dua karung mare guru tarekae. Nappa iya lalo de mareka, pasekke. Aga passompana angingnge. Passompana tu angingnge nrokko. Tegi okkoro akkalebarakenna ri hurupu'na akorangnge hakelle. Ya, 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 ya. Jadi engka patunrokko nappa yaseng sempajang, narekko maringngerang maseng alenu saliweng massempajang, de tania tu sempajang sikkiri, magi na tania sempajang, de murokko. Mammotoro mako matteru sampai nacapu bensinnu. Masa sempajang alena, peloko tama masuruga kelo mocci. Ngero? Lo si lao ri wae. Makkedai wae, aga gunaku ipancaji rupa tau? Makkeda Jibril Mikail, ko yala ko ipancaji rupa tau, leppe'ni iko ibadanu lao ri Puangnge. Aga passompana iyaro waede? Iyanaritu sujju. Tegi hurupu'na ri Korangnge? Mim. Engka pasujju. Lokka siri tanae, makkeda tanae, aga bettuanna tu? Nalokka ipancaji rupa tau, makkedai Mikail Jibril, ko iko ipancaji rupa tau, de'niga saranu beribadah ri Puangnge. Aga passompana iyaro tanae? Tudang. Tegi hurupu'na ri Korangnge? Daleng. Sambunni ge alepu, hakelle, missi badaleng. Mabbettuanni makkeda Ahmad. Ya, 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 ya. Jadi, Bapak di, cocok mara bateku. Ko de'na cocok tudang memang nae. Panamu kopi tak de tu gaga. Ahmad. Manengka Ahmad na Muhammad? Iyaro Muhammad aseng riawerengngi ri nenena Abdul Muttalib. Wettunna nangkalinga kareba Sitti Aminah, jajini kasi appona. Nalani iyaro Abdul Muttalib napatteru lao Baitullahi, napatawape ekke pitu. Nappitu jaji Nabi Muhammad engka natanra, imunri matu umma'na engka sarea, mattawape ekke pitu, iyanatu hajjie na umrae. Ya, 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 ya. Hadde. Jadi iyaro tadi nassempajang kalinga bawang ni. Makkalinga bawang mo tu. Bayangkan. Makkamarungeng manenni pendudukna Mekkah, "Man huwa ya Abdul Muttalib, iga yatu nasemmu mugendongngede?" Makkeda, "Iyana appoku, au pallebbang yasenna maneng Muhammad tau ripujie." Iyana tu ko mangakikaki, Bu. Sebelum engka denre maneng tamue, messu laloki mepai anakta. Upallebbang yasenna anakku la padeni maneng Sitti Nurhayati. Tania na yacce matteru sampai na mate. Pak mega makkeda iga, iga senna anakna yanu. De tu wisseng pole maroki kana tapi de to wangkalingai. Yacce kapa Pak makkunrai? Yacce na sampai na mate. Iye, korane iga senna anakna, de wissengi makku orane ga? Orane, oh yaco. Oh, yaco na namakkiapo yaco to. Pada mulaksanakan iyaro hurungan hakikae. Yang mero undangan ilmu parutusu. Iyo, kau ni bisnis semua sekarang. Narekeng lina bembe e. Dua kaju. Undanganku lebbi sisebbu. Oh iyo, saro ma. Astaga, tania ibadah ada illa'na. Seakan-akan engka mau salat, meloko massempajang, eloko massempajang karena meloko tama suruga, akan dilemparkan nanti oleh Allah ke masuk ke dalam neraka. Yang punya tendensi melaksanakan ibadah yang memang tujuannya hanya kepada surga. Maka dirikan salat, tettongi sempajang karena Allah. Tapi mereka tuh paja na massempajang, Kak, mana paja ko massempajang? Kenapa berhenti salat? Ai, paja na massempajang, paja toni, Bu. Toba, toba sisenni. Iya. Kakak manengka kayak ai. De' naseddi ulle massempajang massumbang ya Ustaz. Malewa to naseddi massumbang lao ri masigi. Nappa ko tomme tetungekku. Aseku nanre balao. Sale aseku bombongeng, nangka ko ri liweng kampong, Bo. De' nengka wita le majjuma massempajang gello pasena. Ya mana na bahaya. Ya mana na bahaya pengaruhi. Iyo, tajiku to na biasa le majjuma. Ai, de' gaga. Usahaku bangkrut maneng seddi. Nangka ko ri liweng de' nengka nassempajang juma. Gello palancar pa usahana. Bayangkan, buka Ali Imran 185. Sambunganna, "Kullu nafsin zaikatul maut." Terakhir itu ayat, "Wa mal hayatud dunya illa mataul gurur." Bukankah dengan kehidupan dunia yang nyata saat ini adalah merupakan hal yang paling berpengaruh melalaikan seluruh ibadah-ibadahnu? Cina pa, mattaneng mupa, patingelle pa matu lo majjuma, ja'na yolo kampa juma paringeng, samanna iko matu ri umuru'nu cilaka. Koro mai Palopo, kata Palopo, de' mata Palopo. Oh, ta Palopo, yawana Palopo. Ai, tau Ma'rang na pale deh, Pak, tau Ma'rang asli ya. Tau Ma'rang, de' maka tau Ma'rang. De' na tu gaga. Tau Ma'rang makkoro. Bayangkan, Ahmad, magi nengka Ahmad. Wettunna ritampu'na mate nakasi Nabi Muhammad, engka tu ri barasanji duampulengmi kasi'na mate. Iyatu nabacai imangnge sebelum lette wa barasa. Walamma tamma min hamlin syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah, tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah. Na iya ri wettu sukku'na tampu'na indo'na to riamasengnge Sitti Aminah duampuleng, tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah, leleni ri pammasena Puang Allah Ta'ala ambo'na Abdullah ri Madinah. Iko mabbarasanji ta sennang manekki mangkalingai. Jadi, apa pabbiding di? Mabbarasanji Pak Imang bagi assara saliweng, magarembo tomi caritana laleng makkunrai. Iya, koro mai, koro mai Ma'rang, koro Ma'rang. Iya. Rata-rata, Ustaz. Ora, rata-rata mapai, idi toma tu makkeda bela. De tia upapa carita jaya bala, idi toma. Tau ka iya. Iya. Suku-suku lagi matu ko massangki nang kakak matu nah, kakak apa patakkarung. Oh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iya. Bayangkan. Messu'ni ri tanga benni e Sitti Aminah, masara kasi conga ri langi'e, turu'ni iyaro cahaya mapute pada kapasa. Iyapa natasseleng iyaro Sitti Aminah mette'pi, e indo' nattampu'engngi tajanna eppa sulapa, la takhafu, aja' metau, wala tahzan, jangan bersedih hati. Iyanatu matu ana'nu tampui tajanna eppa e lino, ko messu'i matu arengngi aseng Ahmad. Jadi wedding matu dua asenna tauwe seddi tau, Abdullah Daeng Bonto, boleh. Aga, aga pi. Cau'na sedding. Pajana, Bu, pajana. Ye. Apa idi tona tu, Ustaz? Utajeng malalanga, iko tona seddi lo lemme kai. Salat. Bayangkan itu. Eppa alusu'na denre iye, ipancaji rupa tau, maka iya eppa alusu, narekko de' assempajang, eppa e matu alusu langsung singe'ki ri wanua ahera. Aga sipa'na apie? Sipa'na tu apie adalah panas. Tetapi narekko apie baiccu merupakan teman, ko maloppoi apie musibah. Iyanatu sipa'na rupa tauwe bona-bonangeng. Ko ma'rang. Wenni liwe' kanja'na ri idi, kello pa ada-adanna, simenna yassoi la ilaha illallah, ri tana cedde' mani ri cecce' na mallumpa. Itulah sifatnya ya api. Terkadang kecil besar, ketika dia kecil, teman hidup manusia, tapi terkadang kalau besar, menjadi musibah terbesar bunga manusia. Inilah, maka tundukkan diri kita melalui salat, supaya gejolak api itu tidak akan pernah membara dalam hidup kita. Tidak ada rasa dendam, tidak ada rasa benci, tidak ada rasa iri, tidak ada buruk sangka. Nih. Aga sipa'na makadua iyaro apie ri rupa tauwe, iyanatu biasa yasengnge rakus alias mangoa. Purani ribageang mana ri ambo'na namate. Engka sikkoro mappengadilang daenna nasittai sikasi anrinna. Ko ma'rang. Ko maga, ko maga cece kan atau ma'rang mi carita tane to balap, Pak. Ko engka Ustaz Mustari mi pakai katokko, iko to nasi urus. Dewa tiba-tiba lo ahli suja. Mangki loki Kapolres agama, wah, tamak iya. Itulah sifatnya manusia. Maka redam semua sifat-sifat yang jelek itu melalui daripada sujud atau salat kita. Aga sipa'na angingnge? Sipa'na tu angingnge rokko. Ko baiccu'i kipas angin itu jokka, alangkah sepoi-sepoinya sambayu itu. Tapi kalau ada puting beliung, angin tomma tu puting beliungnge dongo. Iyanatu mappaluttu matu sebbola. Inilah semua dua hal, unsur baik, unsur kebaikan atau kejelekan, maka leburlah dengan salat kita. Nih. Ya, sempajangnge hati-hati ki. Maka intinya ye, de' namaladde yang carita masalah sempajang. Iyaro sempajangnge de' gaga laing sangadinna ibadah. Ibadah ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi tania mancaji jaminan, apakah salat kita kata nanti itu menyebabkan kita masuk dalam pada surganya Allah. Kita hanya meniti dan melakukan ibadah-ibadah yang hingga intanti ibadah itu mampu meridhoi, narahmatiki, namasiki Puang Allah Ta'ala. Maka saya akan katakan, aja'ki sempajang na karena meloki tama suruga, aja'ki sempajang nasaba metauki tama ranaka. Assempajaki karena Allah. Itu assempajang karena Allah. Eloki mapeddi. Karena seandainya salat itu adalah ajang daripada ajang bisnis, ajang untuk menuju kekayaan, 124 sebbu nabi, de' cau sugi Nabi Muhammad, nasaba sembayanna liwe'i kanja'na. Garo? Tapi kenapa Rasulullah salatnya itu Rasulullah tidak pernah telat, bagus salatnya. Tetapi biasa kasi atutungenna, de' nammanre sesso, duangngesso, sibawa bainena, nasaba de'ga nanrena, de'ga berre'na. Namakkeda, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagiku." Wah, ko tau balaka, Pak, di. Baineta de' manre di, de' manre namannasu duangngesso. Lao tempo de' gado ya solokang. Adi, lo toni makkamaja kira-kira na ta sikolae. Namakkeda lakkainna, "Baiti jannati," kuro lona bainena, "Baiti jannati, rumah tanggaku laksana sorga bagiku." Aga kira-kira pappabalinna baineta? Aga kira-kira pappabalinna baineta? De' mana nakkeda, "Naam, iye kekasihku." Nale makkedai, "Sessaleku mallakkaiko." Iye, ko marah makkorodo. Bayangkan itu. Apa yang meredam semua itu? Salat. Sempajakki. Iye. De'paro aga punna-punnangenna sempajang iridi. Wae, maitta saro yaro. Nasaba ko sempajang melo ikuasai, sara lima pa. Sara'na sempajangnge, rokonna sempajangnge, sunna'na sempajangnge, makarona sempajangnge, yubtilu shalah, makkasolangnge ri sempajangnge. Iga siaga appunna-punnangenna sempajangnge ri watakkaleta, engkapa appunna-punnangenna tellu, ko sisala-salai anrena idi tomma matu pusa. Tegi akkitawangenna atie ri sempajangnge, tegi akkitawangenna timue, tegi akkanunna ri lanro ale. Jangan sampai tawana atie nalai tubue, jangan sampai tawana tubue nalai timue. Iyanatu yaseng Ahlussunnah wal Jamuta. Duami bagena tu atie, tellu tu appunna-punnangenna ri watakkaleta sempajangnge. Tellu. Tawana atie, tawana timue, tawana lanro ale. Nasaba denre, wa qaulun bil lisan, napa nasaba lila, wa tasdiqu bi qalbi, mupattongeng nasaba ati, wa amalun bil arkan, tellu topa passala. Maka iya sempajangnge harus satu, tegai bagena, siaga rokonna sempajangnge, Bu? Siaga rokonna? Ada yang tahu? Berapa? De'ga misseng di. Nakko 5 giga ku siaga ellinna, ku data. Ko data. Pulsa data 5 giga, 10 giga, 20 giga, napala maneng tu. Au, wow, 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 wow. Bahayana. Dia tu melakkutana matu malaikat Mungkar. Kam rubiyatum 5 giga? Berapa hargana 5 giga? Wow, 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 wow. Bahaya mana ya. Iya. Intermezzo. 13. 13 rokong harus ibage tellu. Ibage tellui ri tawana atie, tawana timue, tawana lanroale. Tegae tawana atie dua, niat dan tertib. Iyaro susungengngi niat purani. Aga se tertib, susungengngi rokko atie, onrokko sikki, ittidal sikki, tahiyat pertama sikki, oh, mattahiyat sikki, majjello sikki, itu namanya tertib. Ipunriolo rioloe, ipaddimunrimui imunrie. Ja yalo makkeda, "Assalamualaikum, assalamualaikum, Allahu Akbar." Hau, sempajang pongoro. Sempajang palukka celengang masigi. Katiba saka postingan ni. Itu sega daerah tegi ro. Timur, Timur, Ustaz. Bang Timur Maras ero. Wala massempajang yolo, Mbo. Pedde, iyaro rakaat terakhirna, nallupai, nallupai ni sen rokko, napa ji suju. La ilaha illallah, napa lo mala celengang. Hati-hati ko masigi ta ye. Saro CCTV. Ko tare, tare anjing pelacak saliu. Dua mi. Tawana timue, sininna tu lapaleng ibacae. Jadi makkeda tu panritae, narekko massempajakko na engka massadda ri timunnu usalli, makkara-karako tu matu atinnu, nasaba usalli nia tawana tu atie. Allah, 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 Allah. Kenapa bisa, Ustaz? Ketika ditanya sahabat, "Ma maknahu niat ya Rasulullah?" Kata Rasulullah, "Maknahu niat, iyaro bettuanna hakikinna niae, tenna iri anging, tenna leppoi lila." Cocok mai. Di, jadi kongka matu mau to manre subuh pertama, mannia mappuasa, nawaitu sauma gading, nangkalinga kata ko Bang Timur Maru. Tania niat iyatu. Aga pale elektong. Karena niat itu ibadah rahasia, ibadah sirrung, ibadah rahasia antara ata na Puang, iyami misseng iyaro niae akkattangetta. Jadi sebenarnya tu massempajakki, mappuasaki, mappasuki sidekka. Tidak boleh secara hakiki itu messu pole timue, nasaba iyatu hakikinna yasengnge, hakikinna yasengnge nia, tenna iri anging, tenna leppoi lila. Kecuali naleppoi lila nia aga haji dan umrah. Nasaba akkacuereng ku Nabitta, naparengkalingai nia hajjina wettunna lo menre haji Nabitta. Tapi de sikolotere biasa iya ero. Sikolotere kidi. De to, de to ya. Pajjamang onta mupa iyaro. Tania pa pesawat. Ero, hati-hati ki. Anniaki. Tapi dalam hati. Mestika Ustaz mengatakan, "Usolli fardad duhri arba rakaatin mustaqbil kiblati ma'muman lillahi ta'ala." Yasengnge nia akkatta. Di akkatta. Napi setengana 12 Juma. Purani cemme, mabbajo. Yalani sujadatta. Tatteppani hakikinna tu niae. Nasaba mualana sujadannu, tidak mungkin lo kolo mattaneng. Pakko biasa di cocok mabateku. Pak mapetni toni seddi guttu. Salah toni bateku maccarita. Iya. De to paga majelis taklim pareki kopi si kaca Cina. Mato gaga liu-liu mato tona balang. Pasessa. Mesa na mattanro lo kakko ya. Jadi tidak perlu, secara hakiki tidak perlu lagi usolli. Nah, pura ko mania denre na. Aga ni anu, kau sengaja mendatangi tempat ibadah untuk salat Jumat. Niat akkatta. Tidak mungkin kau laksanakan secara kebetulan. Jadi makkeda Nabitta, ko iza ahadukum, narekko salah seddi tu mennang elo'no massempajang, berdirilah kemudian takbir. Jadi nakkeda Nabitta, berdirilah dulu baru berniat baru takbir. Iya, tapi mangkampa penjelasannya secara detail, iya. Ko nakko jelaskangngi subuh pulisu. Bah, mappakkanre guru ki ri balang. Sama mappitara ko iya. Pak, maega tu guru tu, mappagguru makkoro tarima toni pittara. Mantaji bara api neraka nanti tu zakat fitramu. Nah, guru ka, Ustaz, bukan tujuannya zakat fitrah untuk guru, Bapak. Kau mampu. Maega tu makkoro, koro mai marang. Sanro Pammana, tidak ada dalam agama Sanro Pammana runtu pittara, kelong runtu. Tidak ada. Ya pammana ka, ko mappammana runtu pittara, bidan juga dapat fitrah. Ada SK-nya Ustaz dari atas, sanro ada SK-nya dari bawah masyarakat. Masing-masing dapat upah. Runtu kaluku, runtu ota, runtu unyi. Siaga makkokko mai balang ko Sanro Pammana, siaga waja. Siaga waja. De' naga ko mai. Eh? Bida manna ko mai. Engka tompa ya ka sanro ko bolaku ka karawengi. Oh, lese paremanannu na. De' matona ko. Pakkampong ya, Pak, nesseng maneng sala belue. Mantan paremang ya. Tanai anakku, dua. Anakku. Mantan paremang ya, tanah saya di Marang, Ustaz Yunus. Iya. Nageppara mita cicak na kena hidayah. Masya Allah. Ini Bapak Ibu yang mulia. Jangan sanro dapat itu bukan sanrona. Tapi dikasih bukan karena sanrona, dikasih karena fakirnya atau miskinnya. Makkoro. Nah. Tette siaga ni. Cau tongeng nai. Ustaz Mustari seddi di. Sanre-sanre ko anakku tidi. Ngapi sijang. Insya Allah. Di? Tawana timue, ko massempajakki, sininna baca-bacae, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Magi nayaseng takbiratul ihram? Nakko sujuki Allahu Akbar ibaca, sujuki Allahu Akbar, puraki suju Allahu Akbar. Na iyaro takbiratul ihram, Allahu tonja Akbar ibaca, magi naritella takbiratul ihram. Magi ko puraki massempajang, assalamualaikum, assalamualaikum, de nakkeda tai alhamdulillah. Mestinya makkedaki alhamdulillah. Purani kasi massempajang alhamdulillah, tapi aga bale baca? Iyaro yau pikiriki makkokkoe. Kenapa itu kita habis salat, nah kita bersyukur ini, banyaknya orang tidak salat, banyaknya orang kaya, banyaknya pejabat, banyaknya orang sehat, tidak sembahyang. Nah, saya sakit miskin tompa, sembahyang tak? Mesti harus diakhiri alhamdulillah. Tapi kenapa astagfirullah? Kenapa astagfirullah? Adi? Di seketika cucu wayah. Ya tu, mega sara ka tu wayah, ku ita sedih, iya, pakku kasi carane. Pusing to sedih. Mestinya alhamdulillah, di. Alhamdulillah. Sideppe bolaku. Sugi na sideppe bolaku, na de panengkana sempajang. Menettunna de to. Iya, mega tu makkoro. Macarita bali bolana ke, "Iya tu biasa tu anakna tu nabotting ustaz kak magai, nabalu tembang mi anakna." Kak manengka. Makkede, "20 mi juta nasi penre ke kamana ni koro." Ibayak tembang mi tiaro anakna sa poka duaku. Kaka anakta ha biasa, Bu. Makkede, "Oh, anakku tanre olo bottinne ustaz, 80 juta penrekangi, seddi stel berliang, dua kunci pabere." Macarita ni, cocok ni, ko 80 iyaro 20 mi juta, tapi passempajang subuh tu menettunna, iko ita dia ko bara itu setet 10 na kedo. Hati-hati, jangan sampai menantu kau banggakan tidak salat. Naseret matu menet matuanna, orane makkunrai naseret matu tama ranaka. De maga kubala makkoro ko mi marang. Mala topa elekto malucca. Ayayayayaya, alano. Ayayayayaya. Allahu Akbar. Tidak ada jadi sini, Bu. Tidak ada ji. Jujur, tidak ada dusta di antara kita. Passempajang maneng menettutta. Kado-kado bekku ni. Iya, engka anakku, engka anrinna ro makkunrai. Kekko Kendari makkuliah Unhalu, Universitas Halu Leo. Insya Allah bulan eppa kasi wisuda ro, Farmasina. Upada mattomma. Engka tupu-tupu madeceng addenenna bolata untuk anakta makkunraie. Nasaba cantik memeng. Ih, ih, lo kutoha panaku. Buh. Mage nengka mage sotta. Cantik, ih. Na wajar cantik anakku nasaba bapakna tampang. Buah yang jatuh tidak jauh dari, ya, mak, namisseng matu pai. Upada metto, makkeda aga, makkeda ga ko baja de sangadie, nangka massuroi anakta, napakkapala Korang 30 jusu, iya tes ina lolos, maka namu seddi miliar napaenre doi balanca, lau tola. Lau tola, makkeda makna tempona, kalau tola. Jadi upakurangi te, upakurangang. Iya melo kurangi. Aja mala 1 juta. Siagami 500 juta wala. Oh, mega mupa, ha? Mega mupa. Oh, mega mupa. Upakurangi ni masenro. Masih masempo ni upakurangi ni. Masya Allah. Bapak Ibu yang mulia, inilah salat, assempajangki. Kata kunci, makkeda de tongeng pai gaga asalamakeng ri wanua ahera. Mappammulaki wettutta matu rireddu iyaro nyawata. Narekko de yassempajang iruntu memeng peddi'e. Mattama siki matu kubburu'e, calo-calo kubburu'e. Ipeneddingi si matu peddi'na peddi'e, nasaba gara-gara riassempajang. Lettuki matu ri wanua akhirat sebagai terminal terakhir perjalanan kita. Liwe'ni matu tu iya rasa-rasangnge. Liwe'ni yasengnge sempajang. Nasaba engka manenni eppa e alusu. Massinge ridi, ikotona upercaya massempajang, beribadah lao ri Puangnge, naipancajika rupa tau, naikotona pai hianati Puangnge, maka makkokkoe usesse'ko. Maka orang dibakar nanti itu kalau tidak sholat memang pantas, engkai api massinge. Iya. Bayangkan, yani hati-hati ki. De gaga laleng tetap, de gaga aga. De gaga ko de sempajang. Ingat, polena ja'na carita manengngi. Poleni Rasulullah. Napatudanni anakna Fatimah Az-Zahra. Oh anakku Fatimah, napacellengnga cinampe ri suruga pammasena Puangnge. Witani kamara'nu ilaleng suruga, makkutanaka rolo ri Jibril, "Ya Jibril, mal yumil hazal ghurfah?" Iga punna kamara ya Jibril? Makkeda Jibril, "Oh Muhammad, kamara'na anaknu Fatimah. Sadiani salimu'nu dari sutra, sadiani sandale'na Fatimah pole ri ulawengnge." De'to naseng Fatimah nalujja'i matu ajena naseng sininna atai suruga, ko taniko parengngi waena Al-Kausar. Tapi akkalingai madecenna Fatimah, namuni najamikko Puangnge, narekko de' mutettongengngi sempajang lima wettue, de' ulle matu belako ri olona Puangnge. Apa artinya? Nabi Muhammad jauh dari nepotisme. Ya, cau'na, pajana. Nih, saya kira demikian apa yang saya sampaikan. Ini penampilan perdana saya di kampung ini. Sering saya ke Tambua, sering saya ke Carangke, sering saya ke Mandai, dan sebagainya. Iya, alhamdulillah, di tempat ini, di Kampung Balang saya hadir, bukan berarti saya hadir di tengah-tengah Bapak dan Ibu sebagai orang yang hebat dan memiliki kualitas ilmu yang saya miliki. Nasengngi tomatoae Bapak Ibu, yasengnge paddissengeng silallo tessirapi. Iya, yang jelas engkaka ri onrotta iya Bapak Ibu yang mulia, de'gaga le mappalettu anu madeceng, khususna iyaro sempajatta Bapak Ibu yang mulia. Nasaba iyamitu matu mancaji modala ri wanua akhirat ri sesena sempajangnge. As-salatu miftahul jannah. Sempajang itu pakkuncinna suruga. Narekko loki runtu decenna lino, as-salatu miftahu kulli khair. Sempajangnge pakkuncinna mane sininna anu madecengnge ri lino. Saya kira demikian Bapak Ibu yang mulia. Mudah-mudahan insya Allah ada manfaatnya. Nawerekki alam peressunga khususnya jamaah masjid ini Kampung Balang. Narekki adising-disingeng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah napabbarakka manengngi sininna unit-unit usahata engkae dijalankan setiap saat dalam kehidupan rumah tangga kita. Sekian dan terima kasih. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.